Damas y caballeros, el silencio de una mañana en el campo de San Luis Potosí no suena igual cuando sabes que detrás de una puerta cerrada vive una leyenda que antes rugía como mariachi y hoy apenas pelea por ordenar sus propios recuerdos. Lucha Villa, nacida en 1936, ronda ya los 80 y tantos, y su cuerpo carga las secuelas de aquel quiebre médico de 1997 que la dejó con daño neurológico y la obligó a retirarse para siempre del escenario. En la penumbra de una casa cuidada por sus hijas, sus manos tiemblan, a veces su andar es lento, y su mirada, esa mirada que antes cortaba el aire con orgullo, se pierde como si buscara una canción que ya no encuentra. No hay reflectores, no hay aplausos, solo el sonido de un reloj y el peso de una voz inmensa, atrapada en un cuerpo que se va apagando. Y entonces llega la ironía más cruel: la mujer que enseñó a México a cantar. El dolor terminó viviendo su propio dolor en voz baja, como si el destino le hubiera cobrado cada nota con intereses. Para comprender por qué la caída de Lucha Villa fue tan devastadora, hay que recordar primero la magnitud de su gloria. Durante décadas, su voz no fue solo una herramienta artística, fue un estandarte nacional. En los años 60 y 70, cuando la música ranchera era el corazón emocional de México, Lucha se alzó como una figura imponente, dueña de un timbre profundo, valiente, cargado de una fuerza casi masculina que rompía esquemas en un mundo dominado por hombres. No cantaba desde la fragilidad, cantaba desde la resistencia. Cada interpretación era un desafío, una declaración de identidad que conectaba con mujeres que aprendieron a soportar en silencio y con hombres que reconocían en su voz una verdad incómoda. Sus canciones hablaban de abandono, traición, orgullo herido y dignidad, y ella las defendía en el escenario como si fueran episodios de su propia vida. Los teatros se llenaban, los discos se vendían por millones, y su nombre se pronunciaba con respeto, casi con reverencia. Lucha Villa no necesitaba artificios, bastaba que abriera la boca para que el público guardara silencio. En el cine su presencia era igual de poderosa. Interpretaba mujeres duras de carácter, reflejos de un México que no se rendía. Sin embargo, detrás de esa imagen de fortaleza absoluta, comenzaba a gestarse una contradicción peligrosa. La industria celebraba a la mujer fuerte, pero no le permitía ser vulnerable. Nadie preguntaba cómo se sentía realmente. Nadie se detenía a escuchar lo que había detrás de esa voz invencible. Mientras el país la convertía en símbolo, Lucha aprendía a ocultar el cansancio, el miedo y la tristeza para no decepcionar a un público que necesitaba creer que ella nunca caería. Y así, en medio del aplauso constante, empezó a sembrarse el silencio que años después lo consumiría todo. Mucho antes de convertirse en la mujer que cantaba con el pecho abierto y la mirada firme, Lucha Villa fue una niña nacida en un México áspero, donde la vida no ofrecía segundas oportunidades. Creció rodeada de carencias, de caminos polvorientos y de una educación marcada por la dureza emocional, en un entorno donde mostrar debilidad era casi un pecado. Desde pequeña, aprendió que había que resistir, aguantar y seguir adelante, aunque el cuerpo pidiera descanso. Aquella infancia sin concesiones moldeó su carácter y también sembró una herida silenciosa, la necesidad constante de demostrar fortaleza para merecer respeto. No fue una niña protegida, fue una niña que observaba, que callaba, que entendía demasiado pronto cómo funcionaba el mundo. La música apareció como una forma de afirmarse, no como un juego, sino como un arma. Cuando cantaba, su voz no buscaba ternura, buscaba afirmación, identidad, un lugar que la vida le había negado. Esa energía primaria la acompañó siempre. A diferencia de otras artistas, Lucha no construyó una imagen frágil ni romántica, construyó una armadura. En su adolescencia y juventud temprana, mientras luchaba por abrirse camino en un medio hostil, aprendió a endurecer el corazón, a no confiar del todo, a sostenerse sola, incluso cuando el cansancio era insoportable. Cada rechazo reforzaba su determinación, pero también la aislaba un poco más. El éxito llegó como una confirmación de que esa dureza había valido la pena, pero nunca sanó las heridas de origen. Al contrario, las cubrió con aplausos. Lucha se convirtió en una mujer admirada, temida y respetada, pero también profundamente sola. Nunca aprendió a pedir ayuda porque desde niña le enseñaron que quien pide ayuda pierde. Esa idea se incrustó en su identidad y se transformó en una trampa peligrosa.
Cuando comenzaron los primeros signos de agotamiento emocional y físico, ella los ignoró convencida de que la fortaleza era su única defensa. No entendía la vulnerabilidad como una opción, sino como una amenaza. Esa forma de vivir, de resistir sin pausa, de cantar el dolor ajeno, mientras negaba el propio, fue construyendo lentamente el escenario de su tragedia. Porque lo que la hizo grande, esa capacidad de aguantarlo todo, sería también lo que años después la dejaría sin herramientas cuando su cuerpo y su mente ya no pudieron seguir el mismo ritmo. Cuando Lucha Villa se encontraba en la cima absoluta de su carrera, el mundo la veía como una mujer indestructible. Sus conciertos eran actos de autoridad emocional, bastaba que apareciera vestida de charra con la mirada firme y el pecho erguido para que el público entendiera que estaba frente a una fuerza de la naturaleza. La industria la necesitaba fuerte, el público la quería invencible, y ella aceptó ese papel sin cuestionarlo. Pero mientras su imagen crecía, su vida personal se volvía cada vez más frágil. Las relaciones sentimentales estuvieron marcadas por conflictos, control y desgaste emocional. Lucha amó con intensidad, pero también sufrió con la misma fuerza. Hubo episodios de manipulación, de decisiones tomadas bajo presión y de una dependencia emocional que contrastaba brutalmente con la imagen pública de mujer dominante. La contradicción era insoportable. La voz que enseñó a México a cantar el dolor no tenía espacio para expresar el suyo. En privado comenzó a experimentar ansiedad, insomnio y un cansancio profundo que no desaparecía con el descanso. Aún así seguía trabajando, aceptando compromisos, grabando discos y filmando películas, convencida de que detenerse era un lujo que no podía permitirse. Fue en ese contexto cuando la medicina entró en su vida de la peor manera. Para controlar la ansiedad y el agotamiento se le recetaron tratamientos cada vez más fuertes, combinaciones peligrosas que nadie cuestionó, porque Lucha seguía cumpliendo. La industria prefería resultados a bienestar. Con el tiempo esos medicamentos empezaron a afectar su equilibrio emocional y su lucidez. Había lapsos de confusión, cambios de humor bruscos y una sensación constante de no reconocerse del todo. Pero incluso entonces, ella se obligaba a subir al escenario a cantar con la misma potencia, a no fallarle a nadie. El precio de esa exigencia fue devastador. En 1997, una intervención médica mal manejada provocó un daño neurológico irreversible. De un día para otro, la mujer que había sostenido décadas de trabajo ininterrumpido quedó atrapada en un cuerpo y una mente que ya no respondían como antes. El retiro no fue una decisión artística, fue una imposición brutal. México despertó con la noticia de que Lucha Villa ya no podía cantar, ya no podía actuar, ya no podía ser la figura que había sido. Y así, sin despedidas ni escenarios finales, la leyenda fue arrancada de la vida pública. Para una mujer que había construido su identidad sobre la fortaleza y el control, esa pérdida fue una caída libre. No solo perdió la voz, perdió el sentido de sí misma. El silencio que antes era una amenaza lejana se convirtió en su nueva realidad, inaugurando la etapa más oscura de su existencia. La verdadera tragedia de Lucha Villa no fue el retiro forzado ni la pérdida del escenario. Fue descubrir que sin la voz y sin el aplauso, el mundo que la había celebrado ya no sabía qué hacer con ella. Después del daño neurológico que la dejó fuera de los reflectores, comenzó una etapa de confusión y vulnerabilidad extrema. La mujer que durante décadas había controlado cada nota y cada gesto, ahora dependía de otros para orientarse en la vida cotidiana. Los medicamentos necesarios pero agresivos alteraron su percepción del tiempo y de la realidad, y la artista, que nunca permitió que nadie la viera débil, se encontró atrapada en un cuerpo que ya no obedecía y en una mente que a veces se desvanecía sin aviso. La industria, rápida para exaltar y aún más rápida para olvidar, siguió adelante sin mirar atrás. Los homenajes fueron escasos, las llamadas disminuyeron y el nombre de Lucha Villa comenzó a pronunciarse en pasado. Para alguien que había vivido del contacto con el público, del intercambio emocional con miles de personas, ese silencio fue una condena. En el ámbito familiar, la situación tampoco fue sencilla. La dependencia generó tensiones, decisiones difíciles y una reorganización dolorosa de su entorno. Lucha, acostumbrada a mandar y a sostener, tuvo que aceptar cuidados, límites y rutinas que la hacían sentirse prisionera de su propia historia. Hubo momentos de lucidez en los que comprendía exactamente lo que había perdido, y esos instantes eran los más crueles. Sabía quién había sido, y entendía
que no podría volver. Esa conciencia parcial era una herida abierta que se reactivaba una y otra vez. Las canciones que antes interpretaba con orgullo se convirtieron en ecos lejanos. Escucharlas podía provocar lágrimas repentinas o un silencio aún más profundo. La tragedia alcanzó su punto más doloroso cuando quedó claro que no habría un regreso triunfal ni una despedida digna sobre el escenario. No hubo última gira ni concierto final. Hubo en cambio una desaparición lenta, casi invisible, de la vida pública. México, que alguna vez encontró en su voz un espejo de dignidad y resistencia, siguió cantando sus canciones sin ella. Y Lucha, la mujer que enseñó a cantar el dolor, tuvo que aprender a vivirlo sin palabras. Esa fue la ironía más cruel: sobrevivir a su propia leyenda. No murió joven ni en plenitud. Vivió muchos años después del aplauso, enfrentando una existencia reducida, dependiente y silenciosa. Para una artista forjada en la resistencia, esa vida fue más dura que cualquier caída repentina. La tragedia de Lucha Villa no fue un final abrupto, sino un desgaste prolongado, una vida extendida sin la identidad que la había definido, un dolor sostenido que no encontró escenario donde ser cantado. Y en ese silencio prolongado se selló la herida más profunda de todas. Con el paso de los años, la vida de Lucha Villa se fue reduciendo a un territorio cada vez más pequeño, más silencioso, más frágil. La mujer que había recorrido escenarios inmensos terminó habitando habitaciones tranquilas donde el tiempo parecía detenido. Su rutina ya no estaba marcada por ensayos ni conciertos, sino por horarios médicos, medicamentos alineados sobre una mesa y miradas atentas que vigilaban cada paso para evitar una caída. El daño neurológico no solo había afectado su cuerpo, había comenzado a erosionar su memoria, su orientación, su autonomía. Había días en los que despertaba confundida, preguntando por compromisos que ya no existían, por canciones que ya no podía cantar. En otros momentos, la lucidez regresaba brevemente, y en esos instantes, el dolor era más profundo, porque entendía con claridad que su vida anterior había quedado atrás para siempre. Su caminar era lento, inseguro, sus manos temblorosas, su voz apenas un murmullo distante de lo que fue. La dependencia para alguien que había construido su identidad sobre la fortaleza y el control se convirtió en una humillación íntima. Necesitar ayuda para vestirse, para salir, para recordar, era una herida diaria que no se cerraba. La soledad se volvió una presencia constante, incluso cuando no estaba físicamente sola, porque no es la ausencia de personas lo que más duele, sino la ausencia de sentido. Lucha ya no tenía un escenario que le devolviera quién era. El mundo seguía hablando de ella en pasado, como una leyenda, mientras ella seguía viva, atrapada en un presente que no había elegido. En ocasiones escuchaba fragmentos de sus canciones y reaccionaba con emociones intensas, a veces con lágrimas, otras con un silencio inexplicable. Era como si su cuerpo reconociera la música antes que su mente. Las visitas se hicieron menos frecuentes con el tiempo. La industria había pasado página, el público envejecía, las nuevas generaciones no conocían su historia. Y así la mujer, que fue símbolo de un país, comenzó a desvanecerse en la memoria colectiva al mismo ritmo que se desvanecía en la suya propia. La vejez llegó sin redención, sin homenajes constantes, sin el consuelo de un cierre elegido. Cada día era una repetición del anterior, una lucha por mantener algo de dignidad en medio del deterioro. Y aún así había momentos de una calma extraña, como si el cuerpo cansado ya no tuviera fuerzas para resistirse al silencio. Lucha Villa no murió de golpe. Se fue apagando lentamente, viviendo muchos años después de que la voz que la definió se extinguiera. Esa existencia prolongada, marcada por la fragilidad y la dependencia, fue el tramo más duro de su historia, porque no hay tragedia mayor para una artista que sobrevivir a aquello que le daba identidad y permanecer en el mundo sin poder reconocerse en él. En esa larga despedida sin aplausos, Lucha enfrentó el precio final de una vida construida sobre la resistencia absoluta. Con el paso del tiempo, la figura de Lucha Villa comenzó a transformarse en algo extraño y profundamente doloroso, una leyenda viva que ya no podía reconocerse como tal. Mientras el país seguía cantando sus rancheras en fiestas, cantinas y reuniones familiares, ella permanecía en silencio, ajena muchas veces a la dimensión de lo que había sido. No hubo un adiós oficial ni un último escenario donde pudiera despedirse del público que la acompañó durante décadas. Su historia se cerró sin ceremonia,
como si el destino hubiera decidido que su grandeza no merecía un final claro. Y sin embargo, su legado nunca desapareció. Cada vez que una mujer canta una ranchera desde la rabia, desde el orgullo herido o desde la dignidad que no se negocia, hay algo de Lucha Villa resonando en esa voz. Ella abrió un camino para las mujeres fuertes, en un género que no estaba hecho para ellas, y lo hizo pagando un precio altísimo. Su vida se convirtió en una advertencia silenciosa sobre los costos de confundir fortaleza con invulnerabilidad, de creer que resistirlo todo es lo mismo que vivir plenamente. En los últimos años, quienes la cuidaron hablaron de una mujer tranquila, a veces ausente, a veces serena, como si el cansancio de tantas batallas finalmente hubiera apagado la necesidad de luchar. No hubo escándalos finales ni tragedias públicas. Hubo, en cambio, una desaparición lenta de la conciencia de sí misma, un desvanecimiento que dolió más precisamente porque ocurrió lejos de las cámaras. México recordó a Lucha Villa como la voz poderosa que cantó al desamor y al orgullo, pero pocos se detuvieron a pensar en la mujer detrás de esa voz, en la soledad que acompañó su fortaleza en el cuerpo, que terminó pagando por una vida sin pausas. Su historia deja una pregunta incómoda flotando en el aire. ¿Cuántas veces celebramos la dureza de nuestros ídolos sin preguntarnos si esa dureza los está destruyendo por dentro? Hoy, cuando su nombre se menciona con respeto, también debería mencionarse con compasión. Porque Lucha Villa no fue solo una cantante, fue una sobreviviente de su propio mito. Vivió más allá del aplauso, más allá del escenario, más allá de la identidad que la hizo grande, y en ese trayecto final encontró un silencio que no eligió, pero que terminó abrazando. Así su legado no es solo musical, es humano. Nos recuerda que incluso las voces más fuertes pueden quebrarse, que incluso las figuras más imponentes pueden desaparecer lentamente, y que a veces el dolor más profundo no es morir, sino seguir viviendo, cuando aquello que te definía ya no está. Lucha Villa no se fue con un último canto. Se quedó en el eco eterno de lo que fue, enseñándonos que hay destinos que duelen incluso después de haber sido gloriosos.